Tēnā koutou katoa. Ko Te Atatū taku ingoa, nō te penapena pūtea o Aotearoa. He kino te kēmara. Nā te mea ka pau katoa ngā moni mō te koretake. Kāhore te kēmara e rite tahi. Ka rerekē i ngā wā katoa. Nā runga i tēnei āhua, ka tino taumaha te whakatikatika i tēnei āhua. Ko te kaupapa o te penapena pūtea, ko te whakamātau i a koe ki te tiaki moni. Ko tā te mahi kēmara, kāore he tūpato. Ka pau noa ngā moni mō ngā take kore take. Ki a mātou e mōhio ana, te hunga kēmara, he uaua te whakarerekē i ō rātou whakaaro. Kāore rātou e ware ake ki ngā nama. Ko te penapena pūtea e whakapakari nei ki te whakatikatika. Tirohia ngā kōrero a te penapena pūtea āwhina i www familybudgeting. Dot org dot nz. Waea mai ki a mātou.